Hej, cześć, witajcie, z tej strony Venom Mendes. Dzisiaj nagramy The Battle Cats, jak widzicie zhakowane. Właściwie to nie jest zhakowane, tylko to jest z modem po prostu. Ja tu nie kupowałem tych pieniędzy, tylko już teraz była, sobie pobrałem moda, który ma sobie pobrać po prostu jakiegoś tam filmu z YouTube'a. No. Taki pociągiem tego się nie da zhakować chyba. Dobra, zaczynamy. Lecimy z koksem. Dobra, my sobie używamy oczywiście na początek tego. Jak to zawsze ja. Może jeden raz użyjmy tego. Ja tego nie używałem, ja tylko teraz najdroższe używam. To jest fajne. Czarna dziura, co? Nie wiem co to było. Nie wiem co to dało. Dobra, kupuję to. Teraz kupujemy w nieskończoność. Mamy jeszcze mało kotów teraz. Później będzie więcej. Później będzie chyba 20. Nie więcej. Nie no, dobra, nie. Wyjdź stąd. Wygraliśmy. O, nowy kot. Znowu. Special Cats. Jeszcze lepiej. A, kot ninja. Kupuję go. Jesteś na maksiora. O Boże, jak to wyglądasz teraz. Jakaś żaba to jest, a nie kot. Tu jest jeszcze nowy kot. Dobra. Kwipunek. Co to jest? A, tutaj. Dobra. No. A, tak. Tutaj. I super. Na razie mamy całą linijkę. Gramy dalej. Ciekawe to. Możemy sobie teraz z tego, będziemy mieć max kasy. Nie będziemy musieli czekać. Nie no, to jest super. Co to jest w ogóle? Aha. Zobaczcie na te duże koty. Jakieś... To są nogi. To śmiesznie wygląda. Nie? Co się stało? Jakiś boss to jest pierwszy. I nie straszne. Ale te koty śmieszne. Boże, ile odblokowałem już. No i nareszcie. Myślałem, że już tego nie odblokuję. Nie. Tu samo... No przecież mamy ten bilet.
O co wam chodzi? 12 times. Czemu nie mogę? Update UK. Serio? A to co to jest? Aha. Ps. To jest śmieszne. Dobra. Już 6 minut mamy. Czyli, że nie możemy. Naprawdę. Nie możemy. Nie możemy. Jakie zło. Mamy 2 bilety. Byłyby 2 koty. Dobra, gramy dalej. Oczywiście Good używamy. Good Miracle. To jest super. Już to mówiłem. Teraz powtarzam. Aha. Nie zdążyłem wszystkich kotów postawić. Już wygrałem. Co znowu? Nie chcę. Okej. Super. Ps. Dziwnie to wygląda. Inferior. Merlin. A nowy kot. Nowy kot! Ja lubię kot. Ja lubię nowy kot. Dawać mi nowego kota. A, to jest mućka. Jak będzie na maksa? Psz. To jak koza wygląda. Okej, ostatnia walka. Czekaj! Nie. Nie muszę wyjść. Na chwilę. Muszę sobie przecież dodać mućkę. Tutaj już. Teraz start. Już mamy sporo tych krów nawet.
kupujemy. Mhm. Aha, ty dobre są. Nawet. Dobra, wygraliśmy. Zauważyłem, że chyba co 2 walki są nowy kod. Nie, albo co 3. Tak mi się zdaje. Dobra, więc to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, jak wam się podobało. No i cześć, pa.